Hello, Mingla Bakmia, Joy Legion Star, Facebook and YouTube channel, Gani, Pianle, choose like Badakmia. Digging channel in Ocean Gate Titan, John Lady Golasha, Payene, Paley Sande, Titan Demoji Jango, when you pursue me below. A lot Emerton Z Chila, the Dolly Chauye, Jown, to your temple, go, may sweet in a Jimiago, way me up for your John Palake Badakmia. May sweet on in a DVD Lego, Geometry, and Toya Temple Lego, sit him a Comanche Javano. Video Lego Loyen to Shen a Piopia Taramo. Mimi a Pimala Mara Suraku, Yingo Sone Sound Chipuya Apiche Marakamia. Video Lego Masake, now to Butu Dayasi, me video at the later night. A very good Tishia Pio Assemblies or Chishiluya. To know ye YouTube channel and Facebook go. Follow and subscribe Low Hardy was saying Low Tachabuya Apiche Marakamia. Okay, a cool general long kid in the Baumia Zwaga. Permakis into a sudden Tokwa KB. You guess on it, take a Milo. Nimio Dwakid, Titan Tembojiha, Beheli, Sanelube Pioyamala, James Atenelube Pioyamala, Temboya Shiria Posa Kemuchambelo Pioyamala Bobia. The sugar of Mamio, round the San La Mucha, Mami James Jang, Beuba Pique de Lule, Jusa Javare. Dabien Temo Captain Edward John Smith Caro, Piaskin Koran Billion, the Temojigo, Nimio Sina Mam Hobu Subido, the Temojigo. A mountain go you jaw also carry lule, dear Piamare, Babe Pipido, Luzuragado, Sandola Moguimi, Guidola Masami, second buying drain down, Mimita Gumapine, Chimi, the winning del so Duana in a mulo, Mamanari, Agaradu net, Jawa Lucidri, but hard giant or a council may Pibare. Hobby. Could identity mojigo, Manimio sea, a chimney carque, Pina Melo, Yonji, Kajare, a Tizon Ayali de Cupide, and Zuetoli, a Joune, 3 Leland and Suchin we go to Malalambi. Titanic demoji a Jango, a to Chonle, PMB Piobia Chimare, Titanic demojigo, Tonguya, Gokune, Mala. Those at the end doing Satin Solo Kebi, Tonguya to Sek Nakunema, Kiss into a Tim Pinkerelo, Diavare. Dajang Susubang, Demojigo, Saulo Jachin Hasoye, Don and Niba Shidelo, Soyabame, Titanic Demoji, Shigaro, Shea Shesane, Drama, Nabi, Shibio, a Chegaro goes in the Drama, Nabi, Jevare, they are Conasang Habi, Shibi, the Zoda Kune, Taimi K and Dama, a Luedigu Jimo and Poya, Ye Lonkan Sachakune, design Gong Swebi, the South Hadelo, Diabare. Eddie Kikasoin, Demoji Miago, Chop me doing it, Co Mount Yaramo. He's in the Shaolo, don't be what Chow me to the Miazwa go to long tire body. The Chow me to the Hazway, a twin by ma, the moment tracking Grega, long journey cadere, pure than we Jaya body. The long jamune, Pulong Tanry Jole, Majola, Tamli Gurerigo, Tama Chinita, Pulampi, Canai, Swan Owl, Jazzy, appear, Adi, Anne, near a pingo. Ye guess on it when time media lule. Pioche to Shini Bare, Tekeli Regale, Demopo Palare, Louis, Tombo de Bongoda, the sound Nankera Jow, at the Miazwago social Sige Bare. Gasoin at Tekeli, Chelsea, Winjin Shia Mapibi, to get Patuare, Ligaro, Nasela Way Shidilo, Diabare. Tajang, Demo Lota, Bowing, Lubang, Town Mayajo, the social care, one Puya, Tishia Biamare. A tekeli Melola Muhale, Gimado Posa Mutcupidelo, you saw me bare. You guess only she needed low a chap Bemugo Jandiatole, Demogo Sele She Mieswa, Comount Kejabare. Now the Kugaro, Lanes in Boga, Kentaudiha, Shima Bari, Shile Surago, Mambiama Babe, GK Jayabare. He cheese on Pide, Waji Mambiango, Demboboma, Shike Mambiango, Dintare, Biro Togo, Shamatri Hero, Yigazango, Shawian, now Ni Keadelo, DK Avare, Titanic Demo to David Blair, Dutia Yashipi, Darwin Tassampoya, Yard Happy Man. Dembo Twakani, now so a chain lemane, Yotia, Bianle Jamulo, David Blaniago, Bobby Dwejo Shire, Charles Lightrolane, Satu Kered Lole, Dishiavare. David Blanine, Jima Lare, Titanic Demoji, Pramaso Senior Light Payame, a Maha, Piasicalu, Adore, Sigma Company, Kere, Jango, to a Yamasigo, Sabo, Piopia, Keva, Dede Subiole, Tishia Piamare. Dilo Kanatewalare, Titanic Demoji, Pramason Kisima, Darwin Tansan, Quimiakelo, Sigma Company, Kere, David Bleha, the Nia Apien. Download Chow Chasia Pico, Majon Kabe, at the Bigani, Lumio Kere to Dio Pilla Kebare. Tajamulo, the Chudo, Simapi Mood Leary, a Chawya reach out, Simbacom Pipanelo, Api Chimare.
အဲ့ဒီအစမပြေမှုလေးတွေကကိုယ့်ရဲ့ရှေ့ရေးအတွက်ပုံမကောင်းမွန်တဲ့အခွင့်အလမ်းတွေကိုဖန်တီးနေခြင်းလည်းဖြစ်နေနိုင်ပါတယ်နော်တကယ်ချင်းတို့ရင် David Blaine အနေနဲ့စိတ်မကောင်းလေးဖြစ်ခဲ့ရရုတ်တရက်အလုပ်တွေအပြောင်းလဲလဲဖြစ်ခဲ့တဲ့အပြင်အားလုံးကအလျင်စလိုတွေဖြစ်နေတော့အဲ့ဒီတော့ကိုတင်ပေါ်မထွက်မီသူ့နေရာကိုအစားထိုးခဲ့တဲ့အရာရှိ Charles Lightoller ကိုပေးခဲ့ဖို့မိခဲ့တယ်လို့သိခဲ့ရပါတယ်ဒါအပြင်ပါသွားတဲ့တင်ပေါ်အရာရှိတွေနဲ့ကင်းထောက်တွေကလည်းမန်ပြောင်းတဲ့တော့ကိုဒေတာချင်းမရှိခဲ့ပြန်ပါဘူး။ရာသီဥတုကလည်းမကောင်းအပူချိန်ကလည်းတဖြည်းဖြည်းကျဆင်းလာပြီးရှေ့ကအမြင်ကလည်းကြည်လင်ပြတ်သားမှုမရှိတော့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ရေခဲတောင်ကြီးကိုတာမန်အမြင်အားဖြင့်တွေးလိုက်ရတဲ့အချိန်ဟာဆိုရင်ရှောင်ကွင်းသွားဖို့ရ30စက္ကန့်ပဲကြံတော့လို့အလွန်ပင်နောက်ကျနေခဲ့ပြီးရေခဲဆောင်ကြီးကိုတိုက်မိသွားကတစားနဲ့နှမြုပ်ခဲ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်မို့လို့အသက်အန္တရာယ်နဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဘယ်အကူမဆိုအသေးမွားကစယူဆိုင်ဖို့လိုအပ်ပါတယ်။တိုက်တန်တဲ့တင်မောကြီးကိုနှမြုပ်သွားစေတဲ့အကြောင်းအရာများစွာရှိနေတော့လဲဒီတော့ကလေးနဲ့မှန်ပြောင်းတွေကိုတေချာမစစ်ဆေးမှုကတင်မောကြီးတစ်ခုလုံးကိုနှမြုပ်သွားစေတဲ့အကြောင်းရင်းများတွေကတစ်ခုအပါဝင်ဖြစ်နိုင်တယ်လို့လည်းဆိုနိုင်ပါတယ်။ David Blaine ကတော့ Titanic တင်ပေါ်မြုပ်ပြီးနောက်ပိုင်းတင်ပေါ်ရရှိအနေနဲ့ပဲဆက်လက်တာဝန်ထမ်းဆောင်ခဲ့ပြီးတော့1955ခုနှစ်ဇန်နဝါရီလ10ရက်နေ့မှာတော့အသက်ဆုံးပါသွားခဲ့ပါတယ်။သူအသက်ဆုံးပါသွားတဲ့အချိန်မှာတော့သူ့ရဲ့တက်ကအသက်80ရှိတယ်လို့သိရပါတယ်။ David Blaine ကွယ်လွန်ပြီးနောက်ပိုင်းသမီး Nancy ကတော့သူ့အဖေပေးခဲ့တဲ့တော့လေးကို1980ခုနှစ်မှာ International Sailing Society ခေါ်နိုင်ငံတကာရွက်လွှင့်အဖွဲ့အစည်းထံသို့ပေးခဲ့ပါတယ်။ပြီးတော့အဲ့ဒီတော့ကို2009စက်တင်ဘာ22ရက်နေ့မှာစတာလန်ပေါင်9000ဖြင့်လေးလံတင်ရောင်းခဲ့တယ်လို့တချို့ website တွေမှာရေးသားဖော်ပြခဲ့ပေမဲ့တရုတ်ပြည်ရဲ့အကြီးဆုံးလက်ဝတ်ရတနာလက်လီရောင်းဆိုင်ပိုင်ရှင်ရှန်ဒုံဂျွန်ကတော့စတာလန်ပေါင်9800နဲ့ American Dollar 39,930 ဖြင့်ဝယ်ယူခဲ့တယ်လို့ဖော်ပြထားပါတယ်။လက်ရှိမြန်မာငွေဈေးကတော့ဒေါ်လာကို4000ဝန်းကျင်ရှိနေပေမဲ့ကျွန်တော်တို့အနည်းဆုံး2000ဈေးနဲ့တွက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်ဒီတော့လေးတစ်ချောင်းရဲ့တန်ဖိုးဟာဆိုရင်ကျပ်သိန်းပေါင်း3100ကျော်ရှိပါတယ်။ရှန်ဒုံဂျန်ဆိုတာကတော့တရုတ်ပြည်မှာကြီးဥရောပကုမ္ပဏီကဖွင့်လှစ်ထားတဲ့ထဲစီရိုလက်ဝတ်ရတနာလက်လီအယောင်းဆိုင်ရဲ့ CEO တယောက်ဖြစ်ပြီးဈေးအကြီးဆုံး Titanic သင်္ဘောရဲ့ဗီရိုတော့ပိုင်ရှင်အသက်လည်းဖြစ်ပါတယ်။တကယ်လို့အဲ့ဒီဈေးကြီးလာတဲ့တော့ကိုတွားရောက်ကြည့်ရှုခြင်းနဲ့ဆိုရင်တော့တရုတ်ပြည်မှာရှိတဲ့ထဲစီရိုလက်ဝတ်ရတနာဆိုင်မှာတွားရောက်ကြည့်ရှုလို့ရပါတယ်။ဒါပြင်လေလံတင်ရောင်းချခဲ့သူတွေအနေနဲ့လည်းရရှိတဲ့ပိုက်ဆံတွေကိုဘလဲနာမည်နဲ့ကျောင်းသားတွေအတွက်ပညာသင်ဆုတွေပေးသွားမယ်ဆိုပြီးကြေညာခဲ့ပါသေးတယ်။တကယ်မွန်မြတ်လာတဲ့စိတ်ထားနှလုံးသားတွေကိုတွေးရှိရတာပီတိဖြစ်စရာတခုပါပဲဗျာ။ဒီတော်လေးတစ်ချောင်းကတော့ကမ္ဘာဈေးကြီးဆုံးတော့လို့ပဲပြောရမလားပေါ့နော်။တော်လေးလည်းဈေးကြီးလာပါတယ်။ခုဒီဗီဒီယိုလေးကိုကြည့်ရှုနေသူတွေထဲကဘယ်သူကများအနည်းဆက်ဆုံးခံမနိုင်ခဲ့တယ်နော်။တကယ်လို့ဒီတက်ပိုဈေးကြီးတဲ့တော့ကိုသိတဲ့သူရှိရင်လည်းcomment မှာပြောပြခဲ့ကြပါဦးနော်။ Okay ပါဒါလေးကတော့ Titanic သင်္ဘောနဲ့ပတ်သက်ပြီးအချင်းချုပ်လေးပြောပြသွားတာဖြစ်ပြီးတော့ David Blaine ရဲ့ Titanic သင်္ဘောအတွက်ဈေးအကြီးဆုံးတော့နဲ့တန်ဖိုးကိုလည်းဝေမျှပေးသွားတာဖြစ်ပါတယ်။မိတ်ဆွေတို့လည်းကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်နေတတ်မယ်လို့မျှော်လင့်ပါတယ်။နောက်ထပ်လည်းစိတ်ဝင်စားစရာကောင်းတဲ့ဗီဒီယိုအသစ်လေးတွေကိုကြိုးစားပြီးဖော်ပြပေးသွားမှာဖြစ်လို့မိတ်ဆွေတို့အနေနဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ YouTube channel နဲ့ Facebook ကို follow နဲ့ subscribe လုပ်ရသေးဖို့ဆိုရင်လုပ်ထားဖို့ရအားပေးချင်ပါတယ်။အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။